Wakil rakyat, takui rakyat, ikunan demokrasi oleh Yusran Hadi. Saja atanglah menjadi wakil rakyat, karajonyo duduk-duduk saya di Dewan Perwakilan Rakyat buat daerah tinggi dulu. Agak manggau inyo kini mengecek pakaro rakyat. Lebih banyak inyo mengecek pakaro partai yang mangkeknyo. Daripada inyo memikirkan rakyat yang diwakilinya. Namun samantang baitu nan lagak si atang tetap lo bangang. Saroman dulu inyo tetap bangang. Kalau dulu inyo bangang ke dirinya. Kini inyo bangang kau kami pa kau orang rami. Kate hiduangnya bila basobok dibuat selisih aja orang. Kapatang to. Laptop dan baru diagia di kantor nanti hari di kundang-kundangnya dia hilang dia foto. Seminggu sebelum tu HP nambah tinggahan dia foto alhamdulillah lo. HP atang dan dia sonyong limo kini tinggal 2 selai. Allah maraja lelabana maliang di kantor den kini majilah. Kato atang mulai curhat juga kawannya itu. Laptop, HP, dompet, jas dan baru diambil dari dobi hilang dari Kyoto. Nyopacah Kyoto den baru tu, nyopacah. Gilo, nyasangko siaw adenko. Garis buatang. Kok sampai hilang. 30 nan mamaliang pakake milik anggota dewan yang terhormat ko ha. Hari atak, hari jilah ijak merah. Dek Sari dijago desa PP. Aman. Sajak mereka indak lagi menjago keamanan di kantor dewan tulai, telah banyak senan hilang. Rakyat apa nan ahli negari pemaliang ko sadonyo, pemaliang sadonyo. Elok-elok mengisi seketik kawan. Waden ko rakyat, no kumah. Waang nan mengisi ke orang banyak. Bahasa anggota DPR ko adalah wakil rakyat. Kok wakil rakyat di maliang, kata gila. Menjerengnya. Kande itulah gila. Maka waden turui bana waang kamari nak mencari solusi. Baa caranya supaya rakyat nanden wakiakan pa indak memaliang waden. Satu atang. Kok mencari solusi sapoto itu, serupa itu, ayo ndak dapat identitas. Nan musti uangkana adalah kalau waang iyo sabana memperjuangkan nafsi rakyat, tentulah rakyat akan membela waang. Tapi kalau hak rakyat waang maling, tentulah rakyat akan membalik mamaliang milik waang jo. Gawe gila. Hak rakyat apa nan den wal maliang? Tanya atang. Kalau soal itu, ayo dak jaleh den jo. Tentu waang nan tahu apa dan waang maliang kawan. Gawe gila. Nan jaleh rakyat lah banyak nan kehilangan. Dek karena itu inyo membalehnya. Nyo maliang kulon apa nan waang punyo. Saban salai tu ha. Kok taruh saja waang memaliang haknya. Rumah rancak waang nan baru sudah tu ha. Kadi maliang rakyat juga tu mah. Bini muda dan waang suruhan di Pulau Talena tu ha. Bisa-bisa di maliang muda de rakyat. Dan main-main do rakyat kultang. Matonyo banyak. Sadonyo nampak deh inyo tu mah. Pandangarannya
sabalik sadonyo. Tadanga deinyo. Tidak bisa bagai waang basi suruh bedo. Katulah menasihati kawan lu nan bangang tu. Kalau bayi itu dia dan tambah penjagaan kantua den jo sapo PP agak 200 orang lain. Dia bulia rakyat lantehangan ke anggota dewan. Ya nyo. Ya rakyat tuh. Ya he. Ya godok. Singkar ruang. Dorak atang. Nan sapo PP tuh kan rakyat juga tuh mah. Semakin dikawal kan bawa aku, tidak dikawal kamu saja tunyo. Dan maliang tetap saja maliang. Tapi waang kanlah tahu baso banyak undang-undang anti korupsi nan waang gue. Semakin banyak undang-undang anti korupsi, perda anti korupsi, semakin latih angan waang membayar di rakyat. Gawe sila. Jadi menurut waang induk maliang tu adalah anggota dewan itu. Tanyo atang. Itu yo ndak jaleh di den tuh. Kan waang nama raso soman. Kalau memang baik itu perasaan waang, iyo baik. Kok iyo baik itu perasaan waang? Iyo tuh mah. Kenyataannya tuh mah. Iyo bedo nak takwi wakil rakyat ke rakyat, takwi wakil rakyat maduan rakyat nan diwakili sendiri nak. Itu nan demokrasi namanya tuh matang.